Бу улууска бастакынан тэриллэр акция Анемподист Иванович Софронов Алампа аатын сүгэр орто оскуолаҕа тэриллэрэ ылбычча буолбатах. Алампа хара балыырга түбэһэн Архангельскайынан, Иркутскайынан сыылкаҕа сылдьыбыта. Тааттаттан испииһэккэ киирбитинэн барыта 218 киһи репрессияҕа түбэспитэ. Акция буолуо икки күн инниттэн библиотека үлэһиттэрэ оҕолорго кылаас чааһын быһыытынан репрессия туһунан билиһиннэрэн кэпсээбиттэр. Бу түмүгэр бэһис кылаастар история бу кэрчигин туһунан үгүһү билэллэринэн уонна санааларын сааһылаан этэллэринэн сөхтөрбүттэр. Ол онно Сталин биһиги дойдубутун салайар кэмигэр репрессия буолбута. Биһиги биир дойдулаахпыт Алампа уонна Ойуунскай репрессияҕа түбэспиттэрин билбиппит. Уонна биһиги историяҕа кыһырыахтаахпыт тыырга Ол уже ааспыт, билиҥҥи олоҕунан олоруохтаахпыт уонна историяны билиэхтээхпит. Үгүс сыллар тухары ааттара да саҥа буолан тахсара бобуллан, ахтыллыбакка сылдьыбыт, норуот өстөөҕүн быһыытынан репрессия холоругар ытыйыллыбыт 218 киһи аатын бүгүн оҕолор дорҕоонноохтук, доргуччу ааттаатылар. Дмитрий Васильевич Кустуров эппит наһаа үчүгэйдик бу киһи реабилитацияламмытын туһунан истэн кэбиһэр тутах диэн. Хайаан даҕаны бу дьоннор ааттара доргуччу ааттаныахтаах диэн. Слепцов Василий Петрович, бастакы Игидэй нэһилиэгэ, партията суох, сулумах, 31 сааһыгар репрессияҕа түбэспит, үс сыл концлагерга ууруллубут. Слепцов Андриан Иванович. Маннык акция түмүгэр баҕар оҕолор интэриэһиргээннэр маннык чинчийэр үлэ эҥин ыытыахтарын сөп буолла бэйэлэрин төрүттэригэр туох баарын. Тааттаттан этэллэр дии Тааттаттан инниккэ хаарыллыбатах ыал диэн суох диэн этэллэр. Сүгүрүйүү уонна өйдөбүл ис хоһоонноох ааттары төнүннэрии акция аны сыл аайы ыытыллыаҕа. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.